knock. Sabi, huwag kamay eh. Huwag kamay eh, di wala. O nga naman. Got it. Go deep! Isaiah. Kamay sa likod. Enjoy nila. Enjoy na lang. Enjoy na lang. Enjoy naman ang Oda, no? Zero daw sa keeper yun. Go din! Shoot it din! Woo! All the way. Not going back. Huh? I know. Shoot na! Ay! Oh, good. Make it, Nak, make it. I'll try, mommy. Take your time, Beth.
Time out. Natatlo na. New Jersey.
Sana manalo kami. Parang pare. Sana may himala. Go, Dean! Sulit ka na! Sulit din! I like Asi. Shoot it! Woo! Shoot Asi! Nice pass. Kunti na lang ang Kalbaryo. Hindi pa kakali ko. Wala matanda. Yan ang mapipi Kalbaryo. Ito yung unang ipon. Sana naman kasurvey. Kukuha niya yung kulay green. Oh. Kulay green na mat. Going all the way north. Go, Manong! Shoot it, Manong! Uli, Manong! Sexy naman ang club mo. Eh, madami na sila, kaya kanya na lang. Shoot, Manong! Okay, be careful. Travel. Hindi na siya natakot eh. Oh.
Ikaw sila. Good job, Matt! Manila pa ang bola. Kinuha lang. Basta lang kinuha. Yo, Matt! Nobody may ba? Si Matt? Foul si EJ. Bilis namin binili kahapon lang. Hindi mo kasi dinala yung tayo puro 12 going 13. Sila 13 going 14 or 14 na yung iba. Kaya malaking difference. Hindi mo dinala yung pag-ganon mo. Kaya tayo, kaya dehado tayo. Sige. Wala. Hindi naman tuloy yung tournament na ano lang, parang ano lang. Yun, basta. Go, Matt! Shoot! Zira pa. Go, Manong! Stay with him! Huwag pa rin. Oh? Pag gano'n yung labanan, yung up na team, yun ang lalaman. Eh, hindi naman alam na may madaya. So, paano? Pasa na! Pasa! Let's go! Yeah, Matt! Okay na tayo na yun. Si Manong nakatalito. Go, Manong! All the way, Manong! Pwede ka mag-left. My dear. Oo, pwede na, my dear. Tres na lang kulang, may dear. Tres na lang. Bligtarin mo na lang. Shoot it, baby! Baka legend lang sila eh. I know. Parang hindi maganda pag hindi match na, no? Parang walang yung laro.
Gawad ni Eden. Kuha Ide! Kunin mo! Kinukuha lang. Wala na, tapos na. Natapos ang paghihirap niyo. Tapos ang pag-exercise nila. Warm up pa lang daw yun.